M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Kodi akufunsana za chiyani? Za nkhani yayikulu ija imene iwo akusiyana. Aleke adzadziwa posachedwapa. Ayi ndithu aleke posachedwapa adzadziwa zoona zake. Kodi sitidachite nthaka kukhala ngati choyala ndi mapiri ngati zichiri, ndipo takulengani mitundu iwiri, amuna ndi akazi. Ndipo tidachita tulo tanu kukhala mpumulo, ndipo taupanga usiku kukhala ngati chovala, ndipo tapanga masana kukhala nthawi yopezera zofunika pamoyo. Ndipo tamanga pamwamba panu thambo zisanu ndi ziwiri zolimba, ndipo tidapanga nyali yowala ndi yotentha kwambiri. Ndipo tawatsitsa madzi otsika mwamphamvu kuchokera ku mitambo ya mvula, kuti titulutse ndi madziwo mbewu ndi mmera, ndi minda yothothana nthambi za mitengo. Ndithu tsiku la chiweruzo ndi nthawi imene idakhazikitsidwa kale, tsiku limene lipenga lidzayimbidwa, ndipo inu mudzabwera muli magulumagulu. Ndipo thambo lidzatsekulidwa, lidzakhala makomomakomo, ndipo mapiri adzachotsedwa m'malo mwake, adzakhala ngati zideruderu. Ndithu moto wa Jehena ukuwadikirira, mbuto yoopsyola malire. Adzakhala m'menemo muyaya, sadzalawa m'menemo kuzizira kapena chakumwa, kupatula madzi otentha kwambiri ndi mafinya, kukhala malipiro olingana ndi ntchito zawo. Ndithu iwo sadali kuyembekezera chiwerengero cha Mulungu, adatsutsa zizindikiro zathu ndi mtsutso waukulu. Ndipo chinthu chilichonse tachisunga mochilemba. Basi lawani, sitikuonjezerani chinthu china koma chilango pamwamba pa chilango. Ndithu anthu opa Mulungu adzakhala ndi malo opambana, minda ndi zipatso za mphesa, ndi anamwali ofanana misinkhu, ndi zipanda zodzaza ndi zakumwa. Sakamva m'menemo mawu opanda pake kapena bodza. Amenewa ndi malipiro ochokera kwa mbuye wako, zopereka zokwanira. Limenelo ndi tsiku loona, choncho amene akufuna adzipezere malo kwa mbuye wake. Ndithu tikukuchenjezani za chilango chomwe chili pafupi kudza, tsiku limene munthu adzayang'ana zimene adatsogoza manja ake, ndipo wosakhulupirira adzanena, kalanga ine ndikadakhala doti.